Akhirnya ngerasain juga cium tangan sama ondel-ondel. Astagfirullahaladzim. Iya, ya botol aku ajak sini sponsorin juga kagak. Gua ambil teh HP nih. Iya, deh. Iya. Ya cakep. Masih mau lanjut? Lanjut. Masih mau lanjut? Lanjut. Enggak. Lanjut. Astagfirullahaladzim, masih kecil udah durhaka. Belajar dari gue juga sih. Iya, udah. Malam ini udah makin larut. Karena ada anak kecil juga biar pulang lebih cepat. Abis ini ada lenong. Betul. Terima kasih sekali lagi buat acara yang keren. Pekan Sastra Betawi, tepuk tangan dong. Lokalitas metropolitan. Kita emang modern tapi nggak melupakan yang namanya budaya. Budaya, that's cool. Yeah. Cool. Terima kasih untuk Betawi kita. Terima kasih juga untuk Dewan Kesenian Jakarta dan pastinya untuk Taman Ismail Marzuki. Betul. Sama buat yang datang nih, terima kasih nih semuanya nih. Yeah. Jangan dianggap kalau kita ngomong kita cuma bercanda. Betul. Biar semuanya terhibur, biar semua senang. Tepuk tangan sekali lagi yang kencang. Tapi kalau gua ngomong anggap serius. Iya. Berarti lu serius sama yang cowok cewek tadi ya? Hah? Tuh, Cila. Neng, Yuk. poligami nggak apa-apa nih poligami kan? Mendingan lu poliandri nih lakinya dua. Cih, Ntar gua ke Selat Malaka dah. cie. Ngapain? Ngelelupin yang satu. Nggak usah jauh-jauh lu lelupin aja pulau reklamasi. Iya. Udah jangan bully anak orang. Iya. Tapi yang masih, alhamdulillah kita dukung semua program-program Pemprov DKI Jakarta. Betul, betul. Sebentar lagi nih mau saya buang karena dia menyebabkan polusi udara di Jakarta. Lo udah uji emisi belum? Hah? Udah sih dulu. Iya. Nih, nggak apa-apa Keng. Ganjil genap di Jakarta mobil-mobil diperpanjang jadi jam 9 malam, nggak apa-apa. Ntar kita ambil juga dalam berkeluarga. Kita harus punya istri ganjil genap. Gua setuju kalau itu. Setuju satu aja nggak dapet Selalu. Jadi dia waktu itu taruh. Apa deh? Taruh dia sama perempuan. Gibah, gibah. Gibah lu di sini lu. Saya pernah anterin ke Cibubur. Oke, anterin pakai mobil. Sampai Cibubur dia turun sini. Kok berhentinya depan RSKO, Rumah Sakit Ketergantungan Obat. Cewek lu pemakai lu. Enggak, dari sini gua masuk gang. 5 menit kemudian keluar lagi. Udah, Jack. Lu udah ketemu ceweknya? Udah, jadi gue tuh taruh. Ceweknya pura-pura keluar dari rumah, beli gula di warung. Ketemuan sama dia. Set, cuma gini, apa kabar nih? Ceweknya pulang aja, dia pulang. Sebulan kemudian, set, dia minta sama kakaknya, Pok, saya mau taruh ke rumah cewek saya, Pok. Bawa kongwan, orang dulu lah pokoknya. Bawa pisang. Naik Transjakarta mendukung program gubernur ya kan. Naik Transjakarta sampai Cibubur, turun PGC dari Manggarai sampai Cibubur, sampai rumah perempuannya, set. Mau ngapain nih? Cewek temannya. Iya mau ngawinin anak ibu, ibu pisangnya sama kongwannya. Terus saya tanya, pisangnya sama kongwannya dibawa ke dalam? Iya, langsung dioper sama ibunya ke dapur. Terus tanya lagi, bener mau kawinin anak saya? Pertanyaannya satu yang bikin dia keder. Apa, Geng? Gimana cara menyelamatkan anak saya dari api neraka? Keder gak lu? Langsung turun. Udah lu, tadi semua. Neng kata dia, Neng, kamu pekerjaannya apa? Itu tuh. Terus dia bilang nyanyi-nyanyi gitu bu. Oh semacam artis gitu kan? Dia dengan PD-nya, iya bu, artis. Ya udah deh, nggak bisa kamu sama anak saya. Terus cerita sama gue kan. Dia cerita sama gue, dia bilang kayak gitu Jack. Oh, dia dengan PD-nya, gue nggak boleh karena gue artis, gue mau ngawinin anak ini, gue nggak boleh. Bukan coy, gue bilang. Emaknya tuh nggak suka tukang bohong, masa tampang kayak begini dikata artis? Makanya jangan bohong. Bilang marbot kayak bilang. Oh, mukanya. Maluin gue. Maluin gue. Itu cikal bakalnya kenapa dia jadi pendek, digelupakin pohonnya mulu. Satu lagi dibilang tadi, Bajai bahwa dia cuma layanin yang ke Cipondo. Ya. Pacaran. Dari pertama udah gue bilang jangan. Sama siapa lu pacaran? Apa ponakannya Habib Rizieq? Ya Allah. Gue bilang, nih mampus ini lu, lalu macem-macem. Ngaji bisa? Iya, oke. Ke Petamburan nih ngajak temen nih ngaji. Set. Ngaji kagak, bungkusin ke buli doang. Kapan yang awalnya niat, sialan gue baru pertama ngaji diajakin begini doang. Sampai dia udah pede, dia ke Cipondo ke rumah tuh cewek. Belum lu. Iya, tempat tuh cewek tuh singkat cerita. Terus emaknya bilang, nggak mungkin anak saya mau sama kamu, kamu pelet ya. Ya Allah. Ya Allah. Sumpah tuh singkat cerita dia. Dan itulah kenapa di tangan dia ada tulisan Arab, itu nama mantannya yang ponakannya Habib Rizieq. Siapa kan? Tulisannya apa itu? Apa tulisannya? Kita lanjut nih. Ken, tenang. Halo, kita lagi di sono, lu nggak bakalan diambil. Tenang. Deh, minum dulu deh. Minum dulu. Ya, enak udah kumpul. Langsung cabut nih doi ini. Hah? Langsung cabut nih. Iya. Nggak pamit. Kasih tau dulu dong, namanya sini siapa namanya? Jangan itu privacy. Yes, privacy. Lo kayak privacy, muka lo aja umum. Yaudah, ini karena semuanya udah senang, udah happy, kita juga minta didoain semoga Gojek Raya Betawi bisa terus majuin budaya Betawi lewat truk. Semoga buat semuanya, amin, amin, ya rabbal alamin. Karena kalau kita udah didoain, kita makin semangat dan semuanya udah enjoy. Habis ini lanjut lenong. Terima kasih juga buat semuanya. Sekali lagi, yuk kita semua enjoy Jakarta. Enjoy Jakarta. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's